fire burning kind of experience you can feel. Move, shout, cry, 'cause it's real. I've got my hand in the Master's hand. Souls be anchored in Jesus' name. I'm free from sin and I'm born again. I'm free from sin and I'm born again. I'm free from sin and I'm born again. I'm free from sin and I know that I've been born again. Born again. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. We are glad that you've been born again. Amen. Special request which we are going to sing it today, and we give the glory to the Lord. Amen. Ni wewanga tagitiko ni bending tagitiko na baka tutil ngauna. Menona tinga kina nakalona baka binabinaka na kabiniko. Praise the Lord. Oh, Jesus. Hallelujah. Hallelujah.
Yondau saumana nongudala okewa sayali. Thank you, Lord. Winaka turanga na loloma kesenga walenga na namuni loloma. Kesenga namuni kawaibeya kewaya liva kandua matamuni nanangu masu kona nanangu masu yonda namuni tuma yorolamo siterelebo yokarala bonderelebo yorolebo naivalu ke burabura Jesus nango kalo hallelujah tazako nanangu masu. This is my prayer, Lord. Ongona nangu masu turana meunamuni yes Lord meurawa ni borata ki naivalu ke burabura nangu kalo aumara nindingin donu aumara nindingin donu meungkaraba nakalo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Kataba hallelujah. Let's sing it one more time. Lead me, Lord, lead me, Lord. I will follow. Lead me, Lord, lead me, Lord. I will go. You have called me. You have called me.
Jesus, konikadi, aunarama, mesaliutake, please lead me, Lord, lead me, Lord. I will follow. Lead me, Lord, lead me, Lord. I will go. You have called me. I will answer. Lead me, Lord. I will. You have called me. You have called me. I will answer. Lead me, Lord. I will. You have called me. You have called me. I will answer. Lead me, Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah. Amen. I said, can I say, oh, they and Lako. They men at Tala. Nico and about to Riagana Tamatana Clo. Kana Kadiba Talagana Clo. Come on to the water to the Clo. Zorabo, Moneleo, Tura Amarama. It's not too late to say yes to the Lord. If you hear the voice of the Lord, you can be the one who will go for the Lord today. Don't they understand the brother see me? Hallelujah. The brother to run better than the we get the clothes through the words of this song. Amen. Hallelujah. Hallelujah. My soul says yes. Says yes. My soul says yes to your will. Amen. My soul says yes. Says yes. My soul says yes. Says yes to your will. My soul, my soul, my soul says yes. Hallelujah. Says yes. My soul says yes. Hallelujah. To your where you lead me, Yes. I will follow. When you call me, I will answer. Oh my Lord, please teach me how to know your ways. Whatever it takes, whatever you want, what moments you choose, whatever your plan. Oh my Lord, please let me know your will be done. Everybody sing, my soul says yes. Oh, hallelujah, says yes. My soul says yes. Says yes to my soul, my soul, my soul
Nabalew praise and worship. Nabalew praise and worship. Amen. Hallelujah. Kubomote ni bose chunga bonga chunga nandomo ni kalau kibe kenda. Amen. Au bakasa mataka ni merni ukadiba chunga nandanda una ni tala bati menangole mai we were saying. Au bakasa mataka ndono mbongi ni masumasu. Mai nandi au chunga mai nandi au feel of such na bakai. Do masumasu kina men's fellowship. Bongi ni borombo kumdo masumasu. Masumasu me na mataka. Dono mbongi baya rongo kina be unandomo ni kalau. About 1983, Romo kina bia unandomo ni klo, kabio ni klo, au sa kadibigo, o mai daga bia. Nandomo ni kadia au baga yukina, ki wana turanga. Yana buno daga chukina baga tala biki tu baga matabu bale, mai tega bukina na daga ngo, yana buku ngani bi kadibi ni klo. Dawi ko talanga kadibigo na klo. Baka iyo wana turang. E nambongi bati talanga kaki na klo. O na baka bukadi ke mundo bango. Mundo loy walang, mundo loy wuli. Kalau nga ko bi kadibi. Na kalau talanga do bi baka tadi. Ngol dang mani tal bati mai buno bi ke mami. Ba kalau nga tek kanda kina na turang. Baba mautan inda sama ruta itu na tiga na balik kelo, ena singani kuah. Saya kata lindo na puno binaka, mepatah na puno inda mai tiga kina, ena singani kuah lindo tiga kina na kelo, tu telebir kina lubena. Ewan anu mandi una singi mai puno, usaha wanga lu itu kana lu mani mata sawit, betul usaha kilat una mai lulu nga, sangkirin turun itu telang gas. Terus dia meri ko na kana puno singa tampo bang siang. Una singa puno na singa tampo. Sangir na turang itu talangkas. Watungan ko kan kailan to tungan na bita taunaki. Abang anu ko mesa sarang na bita taunaki. Praise the Lord. Malandan de bita taunaki ti ko mbala tanata katango. Simperita pa na ilalongo. Endra may bita taunaki ti ko mbala tanata katango ngande metoso. Tanata katango. Kadibikan ta kina na klo, menda may linganan dondo yani, wira reali tu, ena singa minani kuah. Uklan ni saan dole oti tu kuna puasa, au biar babi bina katakan na turang na ital. Me baka waset tu kuah, weekend na singa ni kuah. Uklan usaha waset tengah balik, si rona undul kadio kita laku tu kita sarang gitu, laku sombisin dia, ini tu tali usia manja begin tim ni biti, itu unre papan tu mesial, me kita laku sombisin dia. Tu pasti kele, mau ditortur bijinan, reba tu kana nator bo wai, no tibes, o booking abango, o turbi mere, na kalau sampai tu biar, nanti orang mesti booking, nanti nak kata, ena pun ngosel, ena pun ngolo Los Angeles, mana ronon dulu kadiwa, ronon dulu tinkan dua, itu usir somo, salih wata taruh tua malu, usah ni wasai bendua, kelaj ngomer, kelaj goyau, lewat taruh tulis mai. Lesu mai sarong untuk nak kini talwa, ortungo sahabat itu ya untuk nak tak. Satu kau malu tu, sahabat orang tu tungan untuk meniklo. Gua beri mana tu ni mai wasya apa nak teman meniklo. Satu noga kau pakai saklungur, ya sangat tanah gitar beku. Kau sahabat beri mana tu kini sekedin dai. Ena bida buat naik bagi aman itu orang dulu tin kadiwa, mai orang dulu kadiwa, atau menambah sawit. Bawa tu jangan tanah gas, susah gitu mau tal. Kita usah nangol sombeli. Pokok salomam dina. Ina lo mani bitu na bagya. Obi bala tu gina bati gina kabat tengah go di munutala. Au sarong adana kiri talno eli sa sangat tungan raw. Eli mesambi buat tik. Ngembole uti guna kelo. Na helo retu mi kamer na wambulai. Au seni sagita kan yo yau no le takabento naka. Na kelo ena takabento naka. Na kalau buat tengah kau bawa rambai lebu tak nak katakan apa lu tunggu, yang nak kabat telang mereka. Tunjuk mau telang gas, iku ni setungai ke, iku satu kira itu mana kalau mesatarat iku ni sokol tu mira. Au nunggu lah kau begitu, satu tu mira. Au bang botu tu, terang satu sono linut,
Omo sa tigo na kaluna katamana, kaluna lubiana, kaluna la tambo ko nona na ya lo kedenga, ena buno ya wele, ena bayara takamai na kalu. Praise the Lord. Ko ena kabibina ni sini kuwa, o balongang kateki na uwa tatau na ki kemuni taltunga ni sini dindai. Me bakanga no muni me baka tatau na ki au wikito wa wale. O tatau na kati wikimuni na lutu. Praise the Lord. Daga ngwe ngande bikina na daga bata. We won't agree in everything. But you look at the big picture, and that is about souls to be won to the kingdom. Lebanong and the may be katinga, and the may be ringa, turangin maramay, and the Katakan Butumuto, Mesanga, me bon malumutaka, Nakai Kadibiko Kina na Klo, Meratare and over. When a Kavibina is singing Kua, one bottle to go to Rangan Marama, Nicolo, and a Pangatani Songoloto. Balatanayal Nikana Kawaitak and the table in Songoloto, or send the Tuno on my Marimarika Sang. Au tunguna tingo balet na kaya usareda na kaya ndana toko na kina na daga ni kalo na muni tinga nganda batu me bambule ne alo na kalo na blesta na sing song. Praise the Lord. Tuna Filipo wa siapa klana tina tun ga rombe se tirkan dua tun chu na pula se ni balet ni sa sang na kabiau balet nga me lebu na num do credit me lo malang. Praise the Lord. Na tete bagani song lo tungo elo reida saratunga mo lo malang na banke me lo malangi. E tete wagi kina song lo tungo na be kaka de toi baga tungo ndai e kona tamusuka e nandangona. Praise the Lord. Ko walonga ngate kina ka kuni dingo na takabinaka nindana tamusuka na kina ngona ke baka siang walanga na kolotaka koso na tiwelu. Praise the Lord. Nungu bawande oya. Praise the Lord. Tunju tal begitu na song na matu walonga sana langsung sana sianga kina na HMS no come back sianga tana kina ndona tiwelu mertu na koto sombu nito la kautu nubikimni sianga tana ndona tiwelu gitu na kota. Praise the Lord. Au sa toro ba bibi na bosea batu kila na tiwelu na kolotaka na utsinga na bia kolotaka na tiwelu. Au sa toro tu na mbole na ramboto sa rawanga na kadambote. Praise the Lord. Baleta na daba baleta tingwana yalo meraba ambulai bona kru. Hallelujah. Au wabi bina kata kimuni bina bali betul tala bina bali berendini na bali bina lebih susu na lebih kawitaki. Kira dalu tengah nomor lebih besar tiga bekat tu mengan usaha sekah so mengan ibaral balik ada wabi bina kata tu dah lebih susu ni bekat tama. Ibu sendo tahun ibu babu lidi. Okela ni tarik tarik tu ngaki na no tumbul. Ni biar ni kita lolos semua kena bikin ni keluar. Wah kira tu kena ni ibu besar tiba isong lo tu bikin ni brother Simi, brother Simeli, wah kena bikin brother Seru, wah kena brother Tom, brother Jack, tu na turanga. Wah kena biar tu tal Isake, kemni kita na lin lotu. Au sakir ibu besar tal tu ngabi kemni. Wah pote tu ni maru tangan itu lah. Tu juga tal na brother Tom, kemni muni marau. Kemni sama marau ye usah lulu. Praise the Lord. Beleta na daba. Beleta sama itu santa mai bioka ni binaka. Santa mai bitur linga taka tiuna taka. Ena buku ni beka di bini kelo kina non tempula. Kita usah laku semua tu tal kemni na toko ni utukan. Usah bawa bini binaka teki kemni kina. Usah nama kati ni kelo na bi bak kelo ngataki. Tu ni abu tu na bunuh wa boy tu tu kina. Latar ngati bi wada na numu taka. Wana numu taka. Sakadi biau na kelo na baru taka biau. Na kalau na bibaru ta kana ditulak lako ado tu menango na bebili ta ke bale so na kabango sa bango kito na siya ni sukai mori. Praise the Lord. Tunong ngamen dito sa nanggaingo sa nanggainga. Hallelujah. Balatra daba na kalau esa na liurawa na kalau esa na taka raw ti kumele ni simber kito ya do ani ene ka bibina ni singa dindai. Hallelujah. O bailong kangati kana tunga ni sungulo tu singa ni kuwa tuntunga na bakati ubu wasetin ka tolu tigene walu gene diwa satu kuno e parama velo ati raida mendaru ko ni vengati se oir na nandaru vengarabi monu ninda sabi wakani boleka lakatango e sengani ndoili o sengani ndoi muri kendango endon timi batatunga. Hallelujah. Sengani ndua turbo tun se or tun chipele odi mentame na lupi ko mentame sana matau pati ko mentame sana mowi sengani kani tutu na kango rosora tu bio ko tabo belo ko satu no mo so bango na office ni vengarabi na kalo ya kadibi utiko o kota ni burubura na itu to binaka. Praise the Lord. So nangona sanda menta komba ena kasa tu weekend o tu no bigo ndai nanta komba binaka na numutunga na kai bitu bigo na kalo mo da kaba ena ibata o tu ngono tunjo ko andaru ka ko ni bingati o loti watike ya parama balata na dawa balata no kendaru doru biokani boleka kemro sama isabai nanra kwenda betigure samu
Sa seng ni turang ni lau se maram ni lau. Kwa sa luwe ni kalau. Haleluya. Kemen rau san rau sema bata ene singa ni kuwa. Klana da ni bosa taki kwa. Eko sa bosa takati kuna kalau. Haleluya kona ndau ni vimbuli. Ene kabi bina ni kuwa. Kena karuangan ni kabi wa sebi kenda. Mubal ngangati kenda ni singa ni kuwa. Ena ngauna sarapala tukina na Israel batikir na amal kaiti. Santur to Moses. Turi bangun ngauna ngai lapet kin na lingana Moses. Rangkanga na Israel. Praise the Lord. Sala ko ngauna sawa wali mai kino Moses. Rosangkai lang mo uri. Praise the Lord. Batikir roni. Natabro da kava. Rosangkai turmen dono patu mendambe kina. Natamata ni kalau Moses. Ngauna santa bekino Moses santa mele menelingana. Rosangkai yanto na lingana. Merola peta tuidake. Baleta na dava. Li labenga ya toso enganga o Israel. Praise the Lord. Natamata ni kalau yang andreba na nomni bibuki. Praise the Lord. Na kalau na bukai kimuniki na singa ni kuwa. Praise the Lord. Kimunir ni koto mendambe kino kuwa. Kimunir telangar ni turu taka na lingana. Tambe taka tu na lingana. Baleta na dava. Sa labenga na lingana ena toso na taka. Hallelujah. Sa labenga na lingana na yalo na rata soba mai na lomni song. Isa labenga na lingana na kalau na takama na taka mana beba kurumbu itaki. Praise the Lord. Au sa kere kimuni. Au sa waka masuti kimuni. Muni toko na natamati kalau. Praise the Lord. Ko yang rebi kimuni randini ngan rebi kimuni. Wawala boy tal. Ke baka untuk natamati untuk tura untuk entusiatak. Nangan usah mai reda kira turagan marama. Sa ni takar roh na takatamu. Rangan dia menanti toko ni. Praise the Lord. Iku mo mai lapeta. Nalingana na tamati ni kalau. Berani tosot iku na nona takataka. Ine kabi bina ni singa ni kuwa. Dadu so mandra mas turang im saba bina ka biki muni. Na wali turang nan rak ni baru ta ka biki mami. Kimi baba bina kana kalau ni kunina mai baru bosa tal biki mami. Turang nan dina kimi na singa ni tambana ka sombu. Kimi na wasetu nga nan dina. Balata nan dina na sire ki mami. Turang nan rambul na lubi muni usa tambora biki muni. Baru ta kana lonra. Baru ta ka turang na tambang gele turang men lutu na muni bosa. Me tumbukan re buen ra wono sanga bulu me soi bo tolu sanga bulu. Turang abina bali usar nan rambulan na lubi muni. Ya unu muni temata muyali ke muni mulurai. Turang muni bosa menengalu. Ya mu tutungan ni ba muni merokobi na ta muni. Cisu na me turang na ibang bulan din nan dondonga. Amen. Domatang na ba so bona klo na kabi bina ni singa ni kuwa. Praise the Lord. Entarong ko tu na sere lang at ko bikin na singa ni kuwa. Yo kena kwenda sa tamata sabay. Praise the Lord. Enta saba kang bulay. Praise the Lord. Napaka sa mga libo kang bulay. Etiko kin endo na ipalapala endo na mendang bulakin. Praise the Lord. Etiko kin endo na standard. Baka low endo na mendang bulakin o kendar na tamata endo saba kang bulay. Praise the Lord. Esa kan etiko na standard ya. Kendar na mendang kay lekata chiko yan na standard ya. Balatan indaro sa tamata bombulai, endono mentaro baka sangrana kolonial tambu. Mela beti kendaro mentaro mbula na mbula ya, sena ba tangen de mbula, endaro baka tusati ko na gusunda. Praise the Lord. Hallelujah. Moturo bika dendai na stende ni klo, enduindu mana stende baka tamata. So nangono turangan maram ni santam bosa bango na lumuni mo, bolotu. Go sing itu ko na example. Praise the Lord. Singo kimnia. So talapunwa. Kimni tamata share kimni. Hallelujah. Ini tak apa ngomong bos, soalnya tamata sabu kutoka, praise the Lord. Nanguna sarla ko makin rakoto men rabu ko mana secular world, rakai ko to men na mati ni tuni kalau. Praise the Lord. Na kau betul juga bikin dendai, dua tani cungau kau. Praise the Lord. Oke ya pakai bala, ya pakai barau, tigo kina na pakai roko, tigo kina na bi usibit, na bi pakai roko taki, tigo kina na loma, tigo kina na kawai. Understand ni kalau. Praise the Lord. Turun Isaiah wasel 5:5 walu. For my thoughts are not your thoughts, nor are my ways like your ways, says the Lord. Praise the Lord. Yung balen do tele chungana na baka sama ko ya. Bale may panon to baka sama na tamata inda tui buru. Hallelujah. For as the heavens are higher than the earth, so are my ways higher than your ways. Praise the Lord. Enda na baka sotara ti ko sa anduin nga Dutun tumay bich enduin. Praise the Lord. Enduin chungana kalongo. Ena kabi binani singa ni kuwa. Hallelujah. Nunggu bukan nanan, esang ni tutu bata kena namundu bukan nanan. Kaya turangan marama, metigo bigo na mind of God maranaga wili kakina na zaba itu bukan naklu. Rawa kata apa ya? Rawa ngani ngol lebih kau yang boleh keserain.
Praise the Lord. Siya ning gong malang komenes katamu, gomo marau tangana kalo ene bisinga kede sa tigi nembula na mundo bagas sangarana kalo. Hallelujah. Sa nom talebiko na speaking tongues. Hallelujah. Sa nom talebiko na masu na pangabrinaka keda digi buana kalo. Sa nom tigi tal nembula na lolo kena masu ena bisinga. Praise the Lord. Balatan na sa to so boleh ngai ni. Bebakangan ko ni sa to so boleh ngai bana wifi tingo sa nang kai kata na wifi. Nangono nga ya wakila, wa oti mana tambakai sesanga no connect rawa. Praise the Lord. You need to be connected to him. And singa binani ko. Praise the Lord. Kona standard ya turanga na marama. Mono ko to mibigan ndona kene bala turanga na marama. Etiko bangona kalonga datigo ira. Oburo tu telanga na ka ena numo ko mendo bagadori. Tuna lawa, tuna constitution ko ambos busuraga ko ambani marama ibiti. Praise the Lord. Kena bi katale sobaya. Hallelujah. Ena lawa bagatamata. Ena singa binani ko. Etiko talaki na lawa di bangata kana ngusumu. Eu ndona tamandu po sayo. Ha? Eu sing kawita kan patinu po sanga eu sa po sanga mai po sen. Balata na dapa. O tinga mai ustuan. Praise the Lord. Siya kan yung kay walo ital chung mo maro ay chuwango. Praise the Lord. Balata na dapa. May ngalala tungo na ilo mo ni bingona. Hallelujah. Praise the Lord. Nandun na ba kasama ko turangin maram na kutumibigan na nontan do pangataka. Praise the Lord. Ito lang ando chuko na kinastenda turangin maram mo pangataka ng usumo. Praise the Lord. Eta mo na tatapangiloa. Praise the Lord. Sa lebubigan na boss sa pangiloa. Enta sa may tuna lo manilotu. Enta sa kay kan sa luminiklo kay pangiloa na nanto boss. That doesn't go together. Praise the Lord. Okay lang ni na magachumi na boss ro bina sa kay chumi mo. Praise the Lord. Balata yo no kubakasa may tigo me pakampulay na yalo merla ko may ke. Bang mulai na puno obinga rabi kina nende kyo sengane lotike na puno tigo kina iko mole dina do unre masima tutuina iko makoro tarandelana sa sengane tamola grao. Hallelujah. Kila nada buru ba kawale takatoko ya na kango na bosa. Ibanga tekino ndona ya lila na ya me. Praise the Lord. Yang ya lila sara sabanga ya na damage do weather. Hallelujah. Soko lote na kabibina ni signi kuwa. Etiko na ipala mendoro pangataka kena na sena posangori sena yamingori ene kabibina oburu baka tarato ko na basanga baka lilia oburu lebo to ko me sa ta ngana posata kena posa senga ni labeti kina na klo ene kabibina ni singni ko iko batiki ya balatan daro saba mulai ene singa bina ni ko na ngusundar ndone membasika kina na kai baka rogo takikina na klo ndoro ngaraw. That's the bottom line. Praise the Lord. Hallelujah. I don't care. No mula kalau mai kia mai landi kia. No sangan ngaro no binang nang sum. Hallelujah. Iko na baka mando na koro. Praise the Lord. Do tun tu mai baka na koro. E ora lambo ko sa baka tu nang usini bunuane. O bo sangai kia sa bole ni baka mana koro ya na kalim ni ka bot kuna. Ikenda na lubini kalo ora ni baya. Hallelujah. Kenda ron ruposa e bi lebih lagi. Praise the Lord. Ninda ruposa bango erangan debi kenda rukina na kalo. Hallelujah. Ene kabi binani singani kuwa. Otu anangone turango chisu e ba buli do kwa. Ono ke tarabi kenda na singani binani kuwa. You need to take speech. Praise the Lord. Obang bimbita na bosa ondo utabuta. Hallelujah. Ene kabi binani. Torobang bimbi na kainda ndo bosa tak. Tuba tuko sanga usa mato tungabyo. Ke bang ndo mato miliu ndende medapa. Praise the Lord. Balati ko sama ikay lo mo ni bale. Sandon dono mo baraw tigi ko na baraw baka lo mo ni bale. Sanga ni baraw paparanda. Praise the Lord. Me buke ken darugina na klo. Ene kabi bina ni singa ni kuwa. Ndale so le tuna madi wa setin garua. Tolson ko no tolson ko ito. Batong na ken rongo. But I tell you that man will have to give account on the judgment day. Kaya ko imbimbi kina. Balati ko na le so mitarukina. Praise the Lord. Kaya nada mandi ko sa bulu sartunga. Kung ko ibos ko loa, au sangalal kina. Namunra ona singi taruin kina. Praise the Lord. Tunti mo ko kaya. But on the day of the judgment, for every careless word they have spoken, for by your words you will be acquitted, and by your words you will be condemned. Eu sa tukuna be kimdo na be bosa to doko. Kona bosa mini, kona bosa ni kakasi, kona bosa kedanga na be sangkata kedangango. Praise the Lord. Sebinaka seda, oi kona lewaken. Hallelujah. Wa ko to mekina bikin dendai, ni bimbi mendarukila, mendarungaruna na kain tutukuna. Praise the Lord.
Ni nomu bosa nga, kono panganto no no panto no kina sini ko o na totongi mate ena buku ni bosa ko bosa tak. Praise the Lord. Ko ya turang mo masa kambing bindina. Weekend daru ni sigabina ni kuwa. Wala tanah daba. Nabi kango to buta. Esa ni lagu mai bisista avat ke brother. Lagu ngamai nelum. Praise the Lord. Hallelujah. Siang aus ngitu bangko na siang saranu katoraka. Ya taba ngangko to buta kina. Praise the Lord. Hallelujah. Setelah aku linda tatal me bona eloi kaya, siang na elo musar ngangko. Praise the Lord. Speech is important for it reveals the heart of man. Praise the Lord. Na elo musar nga, nangono nga ondala nga kina. Sakit tu kilas tu kan gondon tamat voi lo anjin. Praise the Lord. Kaya nga ako lepas wasan dolo ketumia sebara, kanggo sama-sama rokon sarang. Hallelujah. Boleh terus apa? No salah mau ngamai. Sakili sartu nga mata kali tamat. Kiyong ko be uku tegi ko bangko no mu mek ya batkina be kataleso. Sar tombo ka sartu. Sa tombo sartu nga wendem. Praise the Lord. Me buke ke darugina na klo. Ena singa benani ko. Out of the abundance of the heart, the mouth speaketh. Praise the Lord. Na kasa baga sineta tunelo mu ena laku mai ngusumu. Maji wase tingarua tina tolsom kaba. Praise the Lord. Hallelujah. Awa tunjugo kemini sinto baya. Kangau tunjugo mo pakana numi tugin. De mai muri goda kaba numi tugo salah ko tugin ko kena bos. Sinto ngoni ndo ta kaba. Praise the Lord. Tegene dingur abatongo. Dau satu kuna roba kaba na kabina kanin dau satu mata datu. Ni sandau tukuna nangusunda na kanga sa sina itu kinalomanda. Praise the Lord. Hallelujah. Nangono ngau tal no kire bento la taliboni. Sen roso tanga bango salang. Pada besista ya na kasaranga tu kena hater betena bitena sa tungai ke sa talo de kasaranga mailu. Praise the Lord. Me buke ke andarugina na klu. Ene ka bibina ni singendai. Hallelujah. Baletna da na kangai ko tesa taka chikulo mongo. Ko ko pa menech ko. Praise the Lord. Kangau susugo tigongo elo mongo. Praise the Lord. Ene singabina ni ko nangono ngau ndalanga kina. Sa liu sar tunga mo ko ya. Bagi mami, ene kabi bina ni singendai. Ene tukuna na kabi na kana tamata binaka, ni binaka tu nelona. Praise the Lord. Ibu na tu na kabi naka. Sa sistem nanti modern sampul binaka kimni. Balatan na apa? Balatan elong gue marau tikwa. Praise the Lord. Singi pas ngabang ko di modern sa kalau kesana ko, wala pa nakada patia. Praise the Lord. Hallelujah. That's what I'm talking about. Praise the Lord. Ela singa binani ko balatan na kanga itu lo mogori. Singa talinggar na faketa kana kaya. Ena basi ka ngamai. Tutun minito sa ena la kune mai na kaya itu lo. Praise the Lord. Ena tukuna nga na kabina kana tamata binaka. Ni binaka tunelo na tamata da. Ena tukuna na kada nga kena lenga etu ena lomana. Yung tu sobra kana bionu sa chikulo mo. Praise the Lord. Yung tu sobra kana kakase nambionu sa chikulo mo. Praise the Lord. Talada lebih mai. Dotir bang ko soba mai, siang go moni talada lebih mai. Praise the Lord. Me lala mai, me tawa ya ni na. Hallelujah. Your very words will be taken into account. Praise the Lord. And then apakah sama tadi mereka bina di sini tak itu sekarang mereka bersama. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. We ought to give careful thought concerning the words we use. Praise the Lord. Kentang ko sa libungan na bosa, sa lelena na warongo. E na warongo kina bosa ni kalo. Praise the Lord. Sa totolo tu kana, kaya ko bulinga kira minto ng usu. Praise the Lord. Wala meron ng usu mo eh. Sana lago tu kina ko na subuluto. Kung tuwang kaisa ng ko, tuwang kaisa ng ko. Hallelujah. Me buke ke andarugina na kalo. Ene kabi binani sige ni kuwa. Nondoru bosa. To be according to the standard of God. Praise the Lord. Na standard ni kalo. Siya ni standard ni bura-bura. Ene nondoru bosa me salawata. Kina ka e baka kaloma binakataka na kalo. Ene kabi binani sige ni kuwa. Hallelujah. Dona katurangan maram. Tapa kasama talati. Nada pa na bosong ko. Iran bengana tuma-tuma. Rami ya pala tikenda. Owe tunu bikin di sige ni dai. Lo masarangan ni punongo. E tuki na bosea.
Tutun dono ngwa turanga. Na bosa ni vila riti. Na bosa bebe. Praise the Lord. E baka dori tuku ki turanga ni marama. Se na punuan ni dono tapi ngarabi na singani kuwa. E koto mai na malumulumu. Kiwi kentaru na singani kuwa. Hallelujah. You need to tame your tongue. Praise the Lord. Kala mo tunu bantu no bikim ni ndai. O kenda na tamatang ngarabi kalo. Endon dono menda bosa matau. Kenda dono menda bosa na bosa bila beti. Praise the Lord. Bikim ni na boka rongo tumai. Na bosa dabuta melang yitiki na kalong ngaraba. Praise the Lord. Na bosa bira na tamata rangarabi, erasing na ngarabi tuno kalo. Neo bosa bira, neo kawai tegira, no mo bosa, ena tarana elon. Because it comes out from a good heart. Hallelujah. Me buke ke tarukin na kalo. Me baka mano taki. So bikin to ko sa wild na no tang. Praise the Lord. Hallelujah. Sa bor-bora kay bebe kay batalya. Praise the Lord. Me baka malumulumut taki na yame. Kala na tapos so na tamata rasasing ng ngarabi kalo. Palit nga ako na kalilingo. Ha? Tunjuk ko tal-talan na singani ko. Kento ko, odi minalako. Praise the Lord. E non dalako talang amelo mo. E labataw ti ko. Labilo mani. Kena nandang garaw na nakain tatabuta. Hallelujah. Obe mbolay kenta na singani ko. Praise the Lord. Kenta boy soko-soko loto. E ko mo reda talamanda na nambuasa. Hallelujah. Simper no bosa. Baka sama tangamanda. Yung sana tabutong ko bi brada tomu. E na binaka bi brada tomu siya. Praise the Lord. Just take that few seconds. Kena singa kita lihat itu begini bertemu igul gitu. Teracu kan tal-tal apa? Di simpir no bosa. Sulit mentang using kelai buli temu biok ya. Tuno ko me lima nasi kondi. Ano to me di kombia. Betul ne me cini sarana nasi kondi. Betul to me di kombia to tolo cuma to bakal. Kan to ngomberan-beran juga ini. Praise the Lord. Tu manda boka malua. Baka sama takana kau tu gulang kita buta. Praise the Lord. Sono ngono boka luar sartu ngai banga tegi ko talatia bor mo boka mo boti gialo. Praise the Lord. Ene kabibina ni singini ko turangan marama. O bo embolei keda ti na nomu banga taka boka buku na nomu bosa. Me ka kuri saka-saka se sambalia na no bosa. Kimini kila na bosa Sambalia ya sa tau ngami bango. Ke tu mena lomu ni baya sa ando nang ganita ba sa ngai biko. Praise the Lord. Me buke ke ndarugi na klo. Ene singini banga singile na kabibina ndai. Dona turanga tuno kwa. Sticks and stones may break my bones, but words will never hurt me. O itu nubi kimi ni okai lasu. Kelam balatan na tapa. Ni maboa, ni ulupo na matango, ni lolo na matango, saka nindinde sa mau. Yun ni opo sa tegiyaw. Ito rin ang una, may kay mabu na maboya. Praise the Lord. Hallelujah. May buki kaya darugin na nakalo. Kaya may darunggaro na kina. Nakain darudabuta. Praise the Lord. Hallelujah. Small spark, great destruction. Ha? Atur tia, kona yang melilingang ko rekali lai, kuar ni bata tanah seranga, endo na korlew. Praise the Lord. Ceme sawa setolo tine ba tine ono. Likewise, the tongue is a small part of the body, but it makes great boast. Tukuni koya, sakite koya. Consider what a great forest is set on fire by a small spark. Praise the Lord. Ni kama endo na bikau, endo nga na wangalila iko kamakina. Ene singabina ni kuwa. The tongue also is a fire, a world of evil among the parts of the body. Sao katital to ko may evil na tanga. Praise the Lord. It corrupts the whole person. It sets the whole course in his life on fire. And it sets in itself set on fire by hell. Praise the Lord. Mongaro na tigo turangin marama. Igo nandona tamato nando vakama. Praise the Lord. Navio kanya ndendai. Hallelujah. Siyang walang ano vakama na bikaw. Igo na baka masaranga na namruvyo kanya bat kendo. Hallelujah. Hallelujah. Me buke kenda rugin na nakalo. Ena kabibina ni sigani ko. Na me muturangan marama. Mo sanggaraw na sara. Baka binaka. Ena sigabina ni ko. Tuno taltungan na bosa turangan marama na. Bosa ba bale tinagando tinagaruwa kina tinagatul. Sa kalili na bosa bedi. Bedi ra na tani. Ena tamata yalo matua. Ena tikolonga. Praise the Lord. Hallelujah. Terima kasih. Sakalelia na bosan bedira na tani. Ko singa ni tungore samu ni sa bosan bedi ko ya. Hallelujah. Iko sa okati mo kalelia. Praise the Lord. Saya ni balatan ni sale bu ko naka. Saya ni balatan ni ko sa boy tutu mo reda kene rain dua. Hallelujah. Na kainda roda reda tu ngendai. No sa bosan bedin dua. Iko sa okati mo kalelia. Ye na nona, ye na tamata elo matua, ena tikolonga. Kelana tam total na wasi bola tu na bosongo. Ke baka ndo na tamata lelia. Gay sangat tuni bos ko sang kelaban tu ni lelia. Pertini ngalutunga.
Praise the Lord. Kaya baka matanga nga lo, opa, chindo do pitalo tupang, kung matanga lisingan ni poso tu, untuk sang matani kilan, sang nga luto ka. Praise the Lord. Me bukai kian tarugin na naklo ni singan ni kuwa. Me lebu mandana kena songot tiko nangusu. Hallelujah. Me songot tiko boleh nangusu, me lebu ngana buka rongo, kina bosa ni klo. Tuna kena dengu rango. Esengan indua nakka, esengan indua nandau kekase, sa nui takabua me marro ena itu buni. Hah? Ikut apa ya? Praise the Lord. Sister, kau sana wasi anak kanggo nonton cunga. Praise the Lord. Ngai kita talo sister ya sa rombo cina betal tunggu. Angkir talo. Kim tu kanggo. Praise the Lord. Me bukai kian taruh kina nak keluar sini kuah. Andau kakase sa nui tu ibu me maro na itu buni. Iya sa rawnga ni obar rabi buah na temata nui tak. Balik tu kanggo nandau kakase na kutangan itu ta. Praise the Lord. Me bukai kian taruh kina nak keluar. Ena kabi bina ni singini kuah. Dona Korea turangan okla koron bang me lau mbak Dona Korea, dona turang o kaya bukan na vital noa. Tuno ko dona itu ta ambalat dona turang. Rangona sala ko kina na ital noa sangker do kali bina bos fakor. Sangker dambe tu mo ko na tui. Arang kami vital noa sangker tu na ta bawa takabo. Ewa ko tangko ewa tu na ngabika so na itu ento no sisang. Sama tu ni ko ni ko sana totong ite kina. Nangona sa totong ite kina turango. Sangker solibi ko dona tanga yang kai tau tu kina so na boni kau minang kai kota ba tu na bang ko bi ko na turang ni korongo nangono sala ko kina na bi puno ke de ole tuku na kina na tuku lo sungo le mbite kina na mauli bang le mbite kina mauli haleluya sala mbite sara ko na bi pale ke dia satu sara ko yang ko santo tan sang kai lestra mani matak tu na turang ni kor nangono sala ko kina ko turang ni marama sale biu kena ka pole linga o tsaka ronao sampai ke talam ko Turun sara ko na turang ni kormo. Gali stala mani mataka. Darong kami bitar. Sao tino ko toto isang gali stala mani mataka. Ala ko sara ko. Ngona sala ko kino ko turang ni marama. Matakali ni singan do sana nama kita lo ko. Di tala may bona turang ko. Nangona sampai sigi mi gino ko satun sara ko na turanga. Okay, ni kuwa. Ko na pale ke de ko kompite kin na maulia. Wa bo kita le tombi kali sumai. Praise the Lord. Ha? Osa sang osu itu na maul na go klan nro ni mauli nga. Praise the Lord. Otong sa apostol mo sa borom bitan tal sar ni biwel to kaini. Hallelujah. Praise the Lord. Aga imbingo na kina nandro ni wele chugo. Sar le imbimbu tu nandro ni wele chi. Sangai bango ko la ko tale kina pi pale ke ale tumbi ka ke de nandro ni wele chi. Kona buno ke de ole kaska brekina. Praise the Lord. Sangai la ko kwa, simbiri la ko sa bango kwa. Ratu. Klachu nambong al ko mi kina ndona dangi. Watu na dangi lamba. Iyo. Wakabi una nandro ni wele chi ke de sabu ko taki. Wasarang ko kaya, iya, antungan na turang was antusiano ng kabo ko. Kala juga na kabata sarang ayo ko ta kabo ko. Igo le tunang apa na tulot mata. Praise the Lord. Oli kakasate kangango le tugutugulo so na tulungan na pali. Ngai ko to na dangya sa romboti non to ko na sano lau le tugutugulo so bukan di otak. Praise the Lord. Nakatalangon na tabuta. Praise the Lord. Ena tra na tamata kina. Sanrende no takibo talemai. Dutun tu mengono bose a saka sobo na sudu. Sia tabe ko ni tangge talam na sudu. Sa songa na ka ona tangge mai. Ele usana gera to ni ra. Turang gera marama. That's why we need to watch what we say. Praise the Lord. Hallelujah. Me bukai ke darugin na kalu. Ena ka bibinani singani kuwa. Chema sa turang gera maram tuncho ko ni bakana kama. Fire has the amazing and virtually unique capacity to reproduce itself in an almost unlimited way as long as it has fuel to burn. Di sakaman dona bikau turang kana marama. Enangan rebo ko me sobat tigo en dona ka ke baka sangan bensin ke baka sombe na kaumandu me rau kini nitet na kamaya. Praise the Lord. Sabaka kini turang kana marama. Fire will burn until it runs out of fuel. Ina rau ngani ka imbok na buka ya. Di sambok na baka wasa. Praise the Lord. Sa senga na bosa baka loa. Ena singa bina ni kuwa. Me bukai kenta rukina na klo. Ena singa bina na Proverbs 26:20. Without wood a fire goes out. Ya baka senga nambuka, sambo ka nambuka. Ngai rangang wana ka kutur bikan. Without gossip a quarrel dies down. Sana senga na bibala. Ya baka senga na bako bosa. Hallelujah. Kelana ta baturangan marama. Eu sabaro to katu mena bos ni kelo na kelo ibang oliu tu na tungo. I do not know why. Praise the Lord. Hallelujah. Nisa sengan ang daw ba ko bosa.
sa oti na bibala. Enda may bila litunga, baleta na daba, sa siyang ningaro ni nakanda tukuna. Praise the Lord. What goes around will come around. Hallelujah. Ego bosa takatu na kaibuni, enandona singa, enakamuraki, enandalibali. Kila na daba turangin marama, soko lotu na singa ni kuan, mata biokan na buno nga obing karabikina, kendona kama no takaba, mongaro na daba dabuta. Hallelujah. Praise the Lord. And Proverbs 15:1, batal tunggal kenrong. A gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Napo sa malua sa demurietani na dundu kata-kata. Praise the Lord. Napo sa kaukawa sa pagadaun reba na dundu. Hallelujah. Turangin marama. Ang tuwa sa ito wala using matalo wa sa bikimni. Dorang ngona gitu mesia le ato sarangan sabi tu bola sarna bitu kini sukuna lutu. Balatong na daba, balatong na bosa. Hallelujah. Sa tawir na bosa, sa lay lako kin na pagatumbu, sa lako kin na isi, sa lako talaga kin na chamu, sa lay ato kin na bibal. Hallelujah. Me buke kin taru kin na kalu, ena kabi binani singini kuwa. Karonika turang kin marama. You need to speak life, not death. Praise the Lord. Lebu bikin tawang kaya bosa ngapa ko? So sista ka. Sa kuwa sartu ngakangori. That's negativity at its best. Praise the Lord. Iko ni tabu tu me ambala tano. Klana tabu iko morei tunga me bakari da mai na kalu. Ni sa redio mai na kalu. Se ni ko tamata kai na marando bosa lebu tu ya. Redio mo kwa. Ko na lubi ni kalu. Ko na tamata dingi ta kini kalu. Ga redio me bango kwa kai bosa mai na bosa bilabiti. Praise the Lord. Iko mina kata me maro ni alo ike. Hallelujah. Bosa na bosa bilabiti. Hallelujah. Bosa taka na bosa ni mbula. Senga ni bosa ni mati. Hallelujah. Proverbs 18:21 says, the tongue has the power of life and death. Nangono lamau kina. Nangono nga sa lako magin sa sikamena na mueli. Nakanaya ko bula kenamati. Praise the Lord. But I'm recommending, if you know that it'll bring death, do not utter a word. Praise the Lord. Kyo sa kilatu nga yugo turangan marama. Nina yado kina na mate, yado kina malmalum. Kaboro kina na biokani. Chup karis. God's people should be speaking words to build others up, not tear them down. Hallelujah. Praise the Lord. Go sa tataw na kikimuni sa tunga niyo. Praise the Lord. Takatakan go turangin marama na flourish. Kaya maganda sa rani maroro na emenda. Hallelujah. Obosa tugo bikenda kede. Lon musongo sokolotu bikimuni na tugo ndendai. Hallelujah. Na buno bingara bikina ndendai. Na principle ba ya takataka bikenda. Hallelujah. Praise the Lord. Ni ko talanga turangin marama. Iko na bosa taka talanga na numumbula. Kena numumatu wale na bosa nimbula. Hallelujah. Iko sa ando na ngone lelia. Kena na bosa tu na tubilbimo kwa ngone lelia. Praise the Lord. Au sa tobi mate sarango. Au kila sa kensa sarango. Iko sa nang kay didibi ko mana kensa. Praise the Lord. Au sa tumbu sara chunga ngunra. Pakabi mo sale ko. Sekali bina ita no le ko to mena tukutukia. Kanga o tunu bikin tinda. Iko sa bosa takati ko na mate kina no mumbula. Praise the Lord. Sangka indo no bosa tigir to no lubima sangka indo nga ngone lele no lubim. Sebi bina kata ko iko sembula ko to Montfort Boys Town. Ko ya sangka ila ko tumbe nga sana nga mga naklistor sana dingo. Balata dab. Ko iko nga ba to sati wen. Mesada na uluna. Mesa lenga no baka sama. Iko talanga sa kadibo tiko na tobi mate. Medidibi ko mainenda. Iko bosa takina no mumato ubale. Bosa takina no mubawati. Bosa takina no bosa ni bula. Praise the Lord. Eu sen tamatawila. Klana tamu santo tuntunga. Turanga. Au bang boto tiko eu na tamatawila. Praise the Lord. Au sengani kila na buno elang makina. Eu na lubini kalau. Eu na tamata na sobra gamai from unusual places. People will bless me. Kita mata ya kira sumbela kacu kita talu samul mulu dona tu mati atau becu mai. Sabor borasar tu kami biau. Sakero lo kacu kita talu koto tu na. Osang eva tu nganggo mana keluar turang. Obang boto tu hoyo na tamata bula binaka. Praise the Lord. Sangan indona tu mati kemudian sangan binaka temu tu mati. Eu bula binaka. Praise the Lord. Obetu no bikin dendai. Wasa takabana no mububale. Wasa takabana songo lotu. Hallelujah. Songo lotu ngoepo. Songo lotu rawa kabang elabo. Elebune alerna le subana klo. Iko tu no mumasya. Iko tu no mubatu tu saya. Eu no mubatu tu saya. Turanga. Songo lotu ngo. Mendona mega church. Hallelujah. Kami ni pangambau tu tiga neneado.
Ha? Nakalongo ni sana pagadora. Kanga pagatusa. Ena pagadora nakalo. Hallelujah. Mebuki kenta rugina nakalo. Ena kabi binani singin dai. Hallelujah. Siang walang ano ko ya. Bosa takana bosa nimbula. Our speech should lead to edification. Hallelujah. Maybe ba katakatagi dake. Nanando rubosa. Ena kabi binani singin kuwa. Ephesians 4:29. Do not let any unwholesome talk come out of your mouths, but only what is helpful for building others up. Praise the Lord. Na posa mela ko mai ko metarada kana tadimuya. Praise the Lord. Na posa da buta mai turanga na marama. Mera ni bangolen na tamata me ngole na klo. Senga na posa ta kana ka, mesanga rere talo ko na la ko mai kenda tu. Praise the Lord. Tunggu siang kita sandule busur le tusul. Kelana da tamatan tusul na tamata kalunga tanga. Betul lebih kemana turangkan barang betul lombong obat tapi cuma berina. Borong buka baru isi ngatam. Oh tu nabi rana singa. Ni orang lebongan ini musuli. Rakain dia orang apa? Place your bed, place your. The more you put, the more you get. Singa rala sudikan tanga. Raran ruci yang ama na numutanga. Ella lama mada tal numun rale sui numun ramu tal numusui. Bala terada apa? Rala sudikan. Oh tu nabi kau dendai. Ni solikati ubo nakelu. Nakelu ena bakal ngategi. Praise the Lord. Nakalongo en untuk donangone untuk punu tapi kita. Na storehouse melo malang enta kere kede buru-burungo. Ena nonda niskede. Se bonga na kamedega. Praise the Lord. Hallelujah. Mebuke kenda rukina na klo. Ena singa binani ko. Iko mo mata binaka, iko mbesta binaka ni klo. Hallelujah. No sale suko mantono beka. Tora metu samelo tu na ni tu belut. Yana no muchungango O kaya ndo bajuka. Ha? Praise the Lord. Kaka binakata nga mo ko sele kuni tukuni alo. Praise the Lord. Oli baka lusiwele nga na muli tukuni a. Balatra ta boy ko singa lebi kadibi mai singa lebi sureti mai iko lebi dia muriani. Hallelujah. Baka so ta kamata naklo. Hallelujah. Kita le do ke sing sureti utale no salu usana namura mata nga nakasambi tibi naklo. Hallelujah. Praise the Lord. So just give, but only what is helpful for building others up according to their needs, that it may benefit those who listen. Hallelujah. Nakawasene aturang marama. Meron ngole mana to numusista ko sa backslide me mengarama nakalo. Mela ko mana numu frena ko sa tata tu melo tu kabiti mena mengarama talanga nakalo. Baleta na daba. Naboso ko tene e biba katata. Hallelujah. Eba kote na bosa ang kaituro ko kwa. Oh siguro nobody's an island. No siguro tunga batiga mo sangani lot mo live in 7 days. Ang ngandra ba mo le bang songo libat. Ana bosa ni bila bito na kote. Hallelujah. Praise the Lord. Ka kuni bosa tagatunga so na bosa me ba monduale ki ko tala no bosa. Hallelujah. Praise the Lord. Na bosa ni veru ka ki bosa sisile me kakua ni lago mai nang sumundo. Hallelujah. Lano saruka ki eu saruka ka sa tunga na kalu kumbuli au. Palite umbuli o sibini kalu. Whether you like it or not, eu na lubi de kalu. Hallelujah. So I deserve for you to treat me with good treatment. Praise the Lord. Ira talangar tuga samungo. Erangan reba tu ira menta bitari dake. Ena kabi binani singani kuwa. We bagalong kanga taki. We love beti. Se bitari dake. We need to encourage people and build them up through our speech. Hallelujah. Bukai kita rugi na nakalo ni singani kuha. Sang walang ano kuya, our speech should extend grace to others. Hallelujah. Nanon terubosa, turangin marama, may pangandewa, siya pakatakapa, lalolom niklo kinanon ramula. Hallelujah. Praise the Lord. Na Kolosawa siya pati na ono. Let your speech always be with grace, seasoned with salt, kana binaka. Praise the Lord. Yung makasasang ni pamasim nung mubosa, kailan na puno sa angakina, sa kwalite sa ranin bin. Praise the Lord. Balata na taba, sige ni baka na kanan nung mubosa. Sige ni tuituin na nung mubosa. Tono mata na nung mubosa. Praise the Lord. May bukay kindarugin na naklo. Season with salt, that you may know how you ought to answer each other. Praise the Lord. Yung bala nung darubi po saki, hindi doon may lori kina, nalolama. Hallelujah. Siya pagkatapasar na kawa biyaw. Oh, nalomani ko tsunga. Bala tata ba? Kita rumbuli-buli o sibingan ni kalo. Praise the Lord. Doon ang ngone aturangan marama. Artong kita cuma na tim ni rewang. Saan to nang ngone kay kilatungan itu ma. Eh, takal tanggori. Panta bori kangori. Pasta kana polo. Watungan ako. Cha sali sort na turisip. Sort na turisip na tim rewang. Sakali bisa rojojo melandin loma. Kona libuning sunja landin ako iloma. Nona landin alibang ako iloma.
Matenga ni polo longa mai lutu tala bejojo na polo. Artu ka ko ri lebu changa ngusumu. Sanga bada batunga ngor singa rona tombe kamana na polo banga mingo ka. Bada bangono kenda data la kede. Haleluya. Me buke kenda rugina na klo. Ene kabi binani singa ni ko turanga na marama. Ondo robi wasita na bosa e bilabete. Haleluya. Embasiga kina na lom. Kane obosa taka na kane lom e lango na bune lom. Bola tana bosa lango melo mongo. Ena ngono lango me kina na lomu. Ela terana ya loya. Praise the Lord. Sanga tumbi ka bigone labo. Bala tanga na wasena na loloma ya. E terana marama ya, terana turanga ya. Ngai lebo na kalo nelon. Hallelujah. Praise the Lord. Proverbs 15:1, a gentle answer turns away wrath, but a harsh word stirs up anger. Na bosa malua sa dia murieta ni na dunru kata-kata. Na bosa ba kokoa sa ba reba na dunru. Praise the Lord. Sama tata sartunga. Siya hindi pinakatumupa madal tanga di ba bigito mo yasawa? Praise the Lord. Hallelujah. Sama tata sartunga. Ena siya binani ko, nangonongaw sa bosa kokoa ni kina. Natabi ado, kadambote nga. Praise the Lord. Ha? Siya nga pakanto na sukoy mo, rosabi kadambote nga runto matang na biyo China, rosana na mura ka na bibosak. Sa kuko may, sa siya ni malumot o China. Praise the Lord, sa kuko talang mo China, natabi ado. Ado nga kina nakadambote. So bira, black kaya sa ramatan. Hallelujah. Balata na taba. Na dunru ya. Turangin na marami na bako tumay. Na dunru kena biwala. Ena ya kabi binani singa ni kuwa. Ena ya mera na yalo matua. Sawa kaya nga taki baka buku. Ha? Kenta rundur tempat yalo matua. Balata na taba. Rundur yalo matua lang may buwan na kalaw. Kenta rin nalubian na kalaw. O ka na pang dewa may biko. Na pala ni bula mambula kina. Praise the Lord. Balata na tempat yalo matua. Enang garo na. Naka ito ko na. Praise the Lord. Enang garo no kwaya. Pada manakango. Ena bina kambia kasiseng. Haleluya. Itu bangko. Kene dingura. Nangusunra na elawai. Sa sobra ka ngamay na lilia. Haleluya. Praise the Lord. Iku sabi lilia. Bosa chunga boiloa. Praise the Lord. Sa sulitu wala lesin. Mo bosa nga boiloa. Kebe bosa boiloa. Yan nakango tunay bigundinday. Nakakido do buta. Indone singando na sota kina bat kina mo bambol. Haleluya. Koya mongaro na kina. Wabarre ele takatu na ngusumu. Na memo na kabibina ni singandinday. Haleluya. Kelana daba, saya wala na kuya, muda buta talang anak ka, era tali takana temata merongada. Haleluya. Tine ba ni Proverbs na boso ba imbal balik tin kelima. Na boso binaka sa buni kau nimbula. Praise the Lord. Na boso ba katani sa borro kana yalo. Ele sa kaboro sa na utong. Balatan na boso nga ya. Turang kina marama. Kaya lang kumain na boso ba ya. Uy kung nandun mo turo ba tangan. Praise the Lord. O kaya nga nalenga ko bosa tegi ko mai. Hallelujah. O turbali ko bosa tegi au. En matanga me no weli. Praise the Lord. Baleta na daba. Nakalo en to tagi kenda ti una lupiana. Hallelujah. Kenda ngona lubi ni kalo. Nakalo ngo en rabatuna nondombula. Praise the Lord. Gai maro roi kenda rutu. En abingona lago mai na bosa kede. Praise the Lord. Saba ka nga ngunu indro ko talibi kenda na bosa. Hallelujah. O turbali so bikim na turanga ko sabi na tele marama. Ha? Praise the Lord. Baleta na daba. Patirin bang na marama sa rapapure ele takachumba na amen. Ha? Kento ko sangkay bakachumba men na sangan ngay garo na nakain da tukuna. Ena singani ko. Tinerosom katulin ni poso pa imbalan balit tingalima. Sa maro taka na tamata na isaw ni taro ni ngusuna. Sabi na ka nga na bosa, e bosa taki taundono. Hallelujah. Balata na dapat tinitin dua. Na bosan dono, bosa taki na ngaw na taundono. Sabakana molikola e nakatuslima. Praise the Lord. Ni bosa taki may na bosa. E bila beti, na bosa e loloma, e na sigo binay ni kuwa. Bosa e biba katakatagi tagi na klo, wana tamatay turangin maram. Kailan na dapat, bakana molikola e nakatuslima. Hallelujah. Praise the Lord. Karena nabital mo takatal. O sister, sa positive sarang ano na bosa? Ha? O kwento daba? Siya ko ilung tungkay tunga bang o sa negative nga may nakaitukon. Balatan na daba? Sa sulyo ko na na wana kalu mengay babitali ta ka mengay bito may kina na posa and then dono mendo ta puta and ang ngonan dono may bakana molekula na kato sileba. Hallelujah. Nita sakla turanga na marama na sigo binani kuwa. Nino mo bosa na bole bilo way kina. Siya na akwita kina siya na dingomi kina na sigani kuwa. Ikon dono mong garo na. Give careful thought to your speech. Praise the Lord. Hallelujah. And tina rosom kawalo ni bosa pa yung balambali. Good people think before they answer. Huh?
Se posa tunga mo ka simbere mandanga ni uchuno na tu posa sala ko na posa. Hallelujah. Tun chupa ko. Ena singa ni kuwa. The righteous will give careful thought to his speech. Hallelujah. And abaka samata. Good people think before they answer, but the wicked simply pour out evil. Hallelujah. Membuke kian tarugi na nakalo. Ena kabi binani singa ni kuwa. Iko dodo mongaro na nakaudo butumai. Hallelujah. Mena tembe ngusumu na kaya na butumai dendai. Balata na daba. Balata ndona singa ona bilu ite kina. Hallelujah. Ena bilu ite kina na kaudo buta. Ena sana buni. Ena bunu elo rai. Hallelujah. Ena ndona ngona na bilu ite kina. That's why we need to watch what we say. Hallelujah. The righteous will be concerned about what comes out of his mouth. And angaro na saraba binaga. Kokwaya. And ekabi binani singani kuwa. Balata na daba. For he knows that his speech reflects the true condition of his heart. Hallelujah. Kaya kusa angaro na kinumbosa. Balata na ngona ngao lamau kina. Sa kilay sartunga na muy buni-buni. And nakau papana tuina mboto nelom. Madi wasetin karuat na tulsom kaba. Watonga na kenrong. You snakes, you are evil people. So how can you say anything good? The mouth speaks things that are in the heart. Hallelujah. Kanga itu elo mamu ena singa binani kuwa. Iko nando wasente ko. Hallelujah. Ngiri nga mau kaya iko sana wasenga kina. Na kabinaka se kada etu ena elomu ena kabi binani singa. Madi utin kalima tin kawalu. But the things that come out of the mouth come from the heart. Those are the things that make you unclean. Usama itamatan tu kawali. Praise the Lord. Usama itapala pala dam balata na daba. Na poso ndo da buta. Hallelujah. Rani wai tabi tu dengo kamal rani lang mena suli fure musumu. Praise the Lord. Hallelujah. Ni osenga ngaro na naimem. Otuli buendin dai ndo na tamata molmolum. Praise the Lord. Balate ko na nomo da tunga na baka da bio kani. Ene kabi na ni singri ko balata na daba. Ni osenga ngaro na kau da buta. Ia na kai na lang mena ngusongori. Na ngusongori ala ko ngasar ngamai na loma ni alo. Nan dukun tu saka sa bang dukun tu kalitaka na tamata. Ena kai bibinani singani kuwa. Praise the Lord. Muna mo itini abiki na singani kuwa. Ento nga natigini ang olay lai na yami ko tingori. Praise the Lord. Hallelujah. That small spark can bring great destruction. Nakale lai ya nakale wu nono badada. Kita tunggu dapat tigo melihat mana tamata. Praise the Lord. Kaya bang buti abang so to kamatang anak lo. Liyo binakata merabang bulan nial. Hallelujah. Lebu na tamata sa singi pero ngota bali una buno utali mangi tatakaba. Era sabe reida ina no mumbula. Hallelujah. Era sabe reida na no mumbula. Na bala daba. Era bala tigiran gina era na lubini kelo era baka tusati ko. Era lubini kelo. Ena singa binani ko. Hallelujah. Sa wala na ko you need to speak life, not death. Posa takana bosa nimbula. Binatadi mo ya meredo ko na bisaw. Praise the Lord. Imutubi ko sister, iko na leo kukuwa. Iko na leo favor take. Praise the Lord. Lembra mo santa posa kanimo. Esa sister. O kaya saka. O tunubi ko ndinday. Sa ating umando kaya bata kana kaya. Langka taki koko manday ndinday. Praise the Lord. Hallelujah. Lako langka taki koko tunga rawa chulo malang ako. Iko le fai urtali eli. Praise the Lord. Bosa taka na bosa nimbula. Siya ni bosa ni mati. Kaya nakatulu. Na nomu bosa. Maybe bata teki daki. Maybe labeti daki. Maybe taray daki. Ene kabi binani singani kuwa. Kaya nakaba, na numubuwas sa turangan marama, membasi ka kina naloloma. Hallelujah. Niyo babulitan doon na tamata, babulitan na posa niloloma. Hallelujah. Kaya niyo posa niloloma. Hallelujah. Kaya baka sa atala tunga libutunan na tunruya, malum nga baka sorry. Hallelujah. Ito nga baka, tabu baka talo matua. Praise the Lord. Balatan na tabay, kila ko ya, nilbasi ka na babulitia, naloloma. Ena singa binani kuwa. Nata mandaro takaba. Usada buto tibi kanda indindai. We are not perfect. Ko bosa tal tungani ko, do bosa tal nga boiloa. Nusa baru tang na bosong ko e pabuli dia na kalu. Musayan raba na kauta buta. Hallelujah. Nata mandaro takaba. Kandoro takaba mandaro kiribi buso ti wana kalu. Praise the Lord. Ro serangan lo kiribi buso ti wana kalu. Ena ba ronitu na ba talaka ko tal nga ko sana kita tunga mo ba talaka ni kina. Praise the Lord. Hallelujah. Ano mo tigo ko sa kanila nita kapanga nabiso ya bata ko. Unganda wala turangan elo tamu. Hallelujah.
O koe mena mai instruct iko, koe mena mai direct iko, koe mena mai bosa iko. Na dava mo tukuna e na ngauna taundonu. Praise the Lord. Hallelujah. You need to ask God to bring your speech under His sovereign control. Numu bosa mesa sarenta tagi saranga bona kalo. Hallelujah. Nonga bosa bango sabakanga bosa mai na kalo. Praise the Lord. Nyo tu no main dona kabango era sarongoda. Elago bata mai na lumu. Elago bata mai na koko na kalo. Balata na kalo. Sulemi bona bosa mawasea. Samin don ro wasum kondo tigene tulu. Post a guard at my mouth. God set a watch at the door of my lips. Ichoba mendua na ibakatawa. Sama stu na don same. Me sama ibakatawa nang usuna. Praise the Lord. Hallelujah. Wato ni su me baka rei tiko na katumba ni tembe ning usungu. Koya mendorungan reba. Hallelujah. Iku sa ruci ku saranga abati yau. Me raba saranga na kalu na imem. Nang usumu. Hallelujah. Praise the Lord. Siang walangan ko ya, merida talaga ko na kau reida, na kau rongoda, kau tatarakina, na bunuala ko kina. Menraba ko ko. Hallelujah. Hallelujah. Kina tine baba tongo me ka kunin reta na longu, kinandona ka eda. Misa me enrebi aturan kina marama. Misa kunin dona bose la ko mai boilo wa yang sumu. Sian indona ibala balandoro da kaba, me la ko mai kina na da. Samba sikanga mai kina na binaka. Sabi sa basi kami kina nandono. Samba si kami kina nakay saba-saba. Balatana yalo tomni kalo kumain rabat ko naman bulong gori. O kaya saba-saba endina endondono ena singa binakandinday. Hallelujah.